Praise the Lord, Hallelujah. Kaitor kaham bini hamjak ma pai phlia. An Kristoni takok tebu khuksong khakoi nor joto no kaham no tong baina hnai. Tini ang norok no kaisa kok no share khainan muchungo. Omo belai khan angkuk ma. Abuni bagi ang norok no koinai pulyani simi paithak jora o video no nainani bagai chesta khlaidi. Tamni bagai himale akai to ni kok chungno Jisu ni gana o ketlango. Kaitor bai chungno halok krak khlai ro. Kaitor bai chungno krung ro. Akai to ni kok asuke phantongo. Abon bagen Kristoni ta kubu kurok norok khap ruwi kaito ni kok no jeprupano khnati. Tini ni kok kaisa bela important ang norok no sanani muchungo. Subrai hnai joto mthangjak lak a kok no thui. Elambak ni kok chung porikhenugom mathai 7 21 porike mathai 7 ni 21 ano subrai hnai rok borok bepak no kaito ni hawo habai manglak tamoke Chuknohani aphani muchungtui tongnai rok simisi habai manbano. Praise the Lord, hallelujah. Ano subrai hnai bororok joto no kaito ni hawa habai manglak afani muchungma tei tongnai borok bo simise chukna hawa hapnai nisau ani Kriston ta ko bukro okok no tei dia oi nai khangke busukse bukhao wana marok phai sabo bom thangjak nai hnei pia a kaito ni kogle srai nisau subrai hnei ring nai jotto borok le kaito ni hawa haplak nai that so that means chini joto poito khlene Kristan ta ko bukurok salbrum subrai hnei suruwei tongma bai mthangjaknai hnei khata kadi pia tini akai to ni kok tam sananai abno kaham ke romnani chesta klaidi robibani salo waisa girja thangbai no mthangjagan hnei tawon sokdi waisa bible porima bai no mthangjagan hnei tawon sokdi surmung pandawo waisa thangma bai no mthangjagan hnei tawon sokdi mthangjak na ni kokle abo belai kothin abo kaitor simise saimano sabo mthangjak nai pia chungno elambak ni kok chungno poriskar ke punogo mthangjak na ni bagai tamo khainani nam. Praise the Lord, hallelujah. Tini chung oro nukha Chuknohani afani muchungma tei tongnai rok simise Chuknohao hapnai nisaka chung oroni mathai 7 ni 24 porike chung nugo haike tabuk ani okok rok khnawi abo haino tongnai borok bo holongdap saka nok tangnai sian krunghai watei luklai kha tuisa rok bo lombai kha nobar kotor bo faikha haifano a nok bailia abo holongdap saka tangjak. Praise the Lord, hallelujah. Oro tini srai kan chungnugo afani muchungma abo tamom ge oro sung Jisu srai ke haini saka ani okok rok khnawi abo hai tongnai borok bo holongdap saka nok tangnai sian krunghai sung Jisu ni khukti je kok khnamani je Bible ni kok no khnawi abo hai ke tongnai borok no holongdap saka nok tangjak borok engkha nobar kotor faibo tui lombui bo pherang kogei bo bangla faibo borok ni nok baik lak borok engkha holongdap saka nok tangjak rak ni sau so abon begani Kristoni ta khuktai bukurok tabuk sing kisa sakno wansugui naina nango diawi naina nango ang robibani salo girja nogo thangai kaitoni kok khnaka kaitoni kok no porikha tabo anga kaito ni kokno khnamani yaglo tabok salbrum ani langmao anga kaito ni kokno phnangai datong sing elambak ni kok thar eba pricha ni khukti kaisa kok khnaka norok kiching norok hamjak laidi tabok ani langmao wansugi nana nango ani langmao a hamjak ma to datong romdi ching kok tisalo girjanogo thangai kaito ni kok khnaka norok kiching norok nakar laidi nei tabok wansugi nana nango ang kaito ni kok khnamani yaglo a kok no ani langmo tuda pnangka ang borok no tuda nakar kha jodi ang borok no nakaria ang borok no hamjagya ang Bible ni kok thai kroksa kothma kampina ni khuktai khnamani abo haike ang tongya ang ke
ang o holongdap saka nok tangnai haya chung oro 26 o porikha nugo phia ani okok rok khnawoi abo hai tongya borok bo hasingsa saka nok tangnai sian grui borok hai watui luklaika tuisa rok bo lom lobaika nobar kotor bo faika haike anok bai thangka. Praise the Lord. Hallelujah. Nobar bo faika tuisa tui lomoi faika watui kbangma phaima bai anok tui lomoi kwagei thangka. Praise the Lord. Hallelujah. So ani Kristoni ta khuk tai bukhuk rok a kwagjak borok haino tini chung bisi nuku go chini langmao chung diawi na khangke abun bagini Kristoni ta khuk bukhurok tini ang norok no sanan muchungo subrai ni surima bai simi ungyako sung subrai ni suri kangangke tabuk elambak ni kokno chung khnawi tongna nangnai a Bible ni kok thaino porimani sudu tini porike pogeita thangdi nung je porimani nung je bujimani abo haike salbrum brum tongnani chesta khaidi aba chesta khlaina nango abor se kaitoni muchungma abo se kaitoni naima ani Kristen ta ko bukhura on bagyang a video ni bisingti ang norok no sana muchungo sung subrai ni suri kangangke kaitoni phan male mano haifano abo chini bage belai kotor kaisa choba tani bage osungsaro chung shaitan bai choba khlaina nango osungsarni tongthok chathok bai choba khaina nango singo sungsano mechennei manani nango kaitor chungno phanrekha osungsano mechennani hamiano mechennani abuni began Kristoni ta khu bukhuk rok ching elambak ni kokno khnamani awo haikena chini langmo tongna nangnai apru sing holong dap saka nok tangjak hai krak angnai apru shaitan nini nukhungno kunu mungsa klaimanglak nini langmo bo kunu mungsa klaimanglak abo krak kaitoni hamari gnang kaitoni khairok ma bai kuplung phola kathar bai kuplung apro nung nini langma tongthogei manai subrai Jisu ni mungoi subrai Jisu no tui nung khatung khajake bagrum barai tongthogei manai abo megan Kristen ta khu bukhurok chung tabo wan sugai nena nango chung holongdap saka nok tangjak haida nake hasing lungo nok tangjak haida jodi ang hasing lungo nok tangjak ke ani khano tini slaina nangnai ani khano slai ang kaitoni muchung matui elambak ni kokno ang ani langmo rakhok nani bagyang chesta ma khainai ang holongdap saka se nok tangna nango an bagani Kristoni ta kubukurok chung joto Kristan rok holongdap saka se nok tangjak nanango haya angangke o last digi chingelambak ni koknaka a nok bai thangmani busuk se manak rere busuk se kirima sinsa angno khoroksa poito khlainai Kristan borok ni nukung bai thangkangke society o belaika manak ma phayo tani bagi chini society o kaisa chungni pohor tongo jodi chung kaitoni hamari bai krungei tonyangke a pohor thui thangnai. Praise the Lord. Hallelujah. Kaito norok jotono hamari khlai tongthung. Amen.